ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagado ti problema, Maray. Isumat lagaya makasta tilangam, Apay, Maray, anya tilangak. Ay, saan ka pa yan makapagsagaysay? Kasla kaririing mulat ta. Ato nga ron ti problema. Ay na, amin tayo kat adda problema na, Maray. Sika lang, ay ikatawam laeng dagiti problema. Kasta ti aramidang, Maray. Katanya ngay. Ay, kastantuman nga ron ti aramidang. Wen, kan agsagaysay ka man met, Maray. Uray no ado ti problema. Tapno saan amadlaw a problemado ka. Ay, problema ni tuyang ko, pare. Ay, apay a problema ni tuyang mo, paray. Awaday, saan mo ito nagsagsagaysay? Tiaramidem, pagsagaysay maura steel brass. Ay, kasla na unaglat na ti pampanunutin na, pare. Anya? Ay, amangan mo't no ada ti problem na, pare. Anya ngayon mo ti problem na, pare. Amangan mo't no si ka ti problem na. Anya? Siya ti problem na. Apay kumasya ngay. Naggagata ka tao. Ay, agawid ka kay din, pare. Tayong kapag sagay-saya ni Marituya. Katawa ni tuyang ko dito, unag. Tuyang! Tuyang! Adak dito. Ay! Natikat katawaan di tayo. Ay na, ag-agasak man to'y bagik a problema daw. Anya? Umay kakidi at makipagkatawa ka kanya. Ay, nagmauyong kansan tuyang. Katawaan day tabagay, di tasangwanan, di tisarbeng. Ay na, nagmayat gayam nga agpay sa tagkatawa ba daw. Ay! Ay, padasig mamay. Sigay. Anya makunam. Mayat ang katawa. Uwan nga raw, limagan tirig na tuyang. Agas nga agpaiso ti pa nagkatawa ba daw? Why? Saan niyang sagsagaysay? Saan nga agsusukat? Saan nga agsusukat nga? Kano makabulan nun day ta t-shirt mo, di mo pa'y sinuksukatan. Ay! Ayun niya. Hindi agsukata ka ang tuyang. Di agsagay-saya mga round. Tunggal umay ni Marito yang dito tersenak. Kanayon anak kami suot. Iso nga ron nga idinagsabat kami. Imbagakan ko anang nga agkatawa. Taday jay ti agas ka dagiti adu a problema. Apay, adu kano ti problema na. Isumet ti kunana. Anya ngay mo ta problema da ita. Ay basta kunana nga ado. Katsyak, problema ti saan na apa nagsagsagaysay. Dayta nga rod ti kinunakken ko na, Maray. Agsagaysay ka, kunakken ko na. Katsapay kumaatadenggen na. Ay, kita mankit din no umay gumatang duti tersenam no nagsagaysay metlaan. Wan, Maray. Kano saan pa yan nagsagaysay? Ay, ado ti lakok asagaysay ditoy. Ada pa'y sugod ano kaya na. Ay, bagang, sumardin kang nagkatawa. Nakasagaysaya ka. Ay, una niya. Di na kong katawaan. Kunamay nga agas ti katawa. Pudno mag. Iso nga katawa mampay. Tapno magasa na. Ingkakidi agsukatan tanay. Sabalin ti kulor day tapuraw at t-shirt mo. Saan mo nga minin na sinuksukatan? Nay, Maray. Agi display kamot itilakaw. Yuwan, Maray. Apay, anyaya tikat katawaam. Awan,
kayat ko lang tagkatawa. Ay! Siya ka day, tikat katawa, Maray. Saan, Maray? Apay kumakatawaan ka? Mas daawak man kan katagkat katawa ka sumunga dito tersinak. Hey, naragsakak nga main, Maray. Uy nga rod itinaudi ngay may ka dito tersinak. Kasta lang unay tila dingit mo. Ita, agkat katawa ka mat. Agas nga minti pa nagkatawa, Maray. Imbaga ni Maribanang day ta. Katuan, padasam ka day. Padasag day. Agkatawa. Ibaga dan tukit ding agmauyo nga. Asino kumamot nga iti mangibagay ti dayta. Sige, Maray, padasam dagkatawa. Kan may sa, awan mo tirumba nga katawaak. Siya man lang ang dagkatawa. Ay! Agkat katawa ka nga maawa mo agkat katawa. Ay! Agas, Maray! Agas! Ay! Yay. Inak mangkat katawaan tatabadong. Maditel daw ko ita. Ha? Apay amaday. Nakiasawa nga rod iti sa bali di balasang armag iti abagatan. Anya? Nakiasawa iti sa bali ko nam? Iso nga rod kayat ko tagsangit ko ma. Makaluluwa nga rod ko ma. Nagsakit tinagam ko. Kinunabayag nga inaram ko. Ita sa bali ti pakiasawa na. Amom, ti agas na rin Amo ka. Arak. Ang tagaro din nagsat. Anya nga arak kasasawa may. Tap na maagasan ati marik-rik nak. Anay ka. Nagsakit. Anay! Ti agas na rin kusay, agkatawa ka. Pakawan mo ti katawa dita. Nasaktaan na nga ron agkatawa at. Padasam nga min na. Kaya't ko nga ron tagsangit. May mayat magkatawa ka. Iso ka di at talaga ti agas na. Weng, padasam nga min na. Oh! Ay, sige man. Sige, saan ka mababain? Pigsaan pa'y tagkatawa. Pigsaak. Weng, kasunay. Kasta? Wala yali ay tuloy ba? Ayun na yan, kasla matiptipay. Malah, tuloy ba? Aguri ka. Limag ang ngagpaiso tirik na ka. Tukay. Sige tataba dong. Aggidan tang katawa. Marikwana, anya ti aramiden da pari badong ijay igid ti kalsada. Agkat katawa dan samot. Anya launay nga taaya ti katkatawaan da. Mas dawak nga rod Maray no apay. Ay, makapaakar mo ti panagkatawa daan niya. Oray si ka, maakakaran ka, Maray. Kunak man syaklaan. Ay, kasla kayat kumutan ti agkatawa. Wen nga rod, Maray. Agkatawa tamutin Ay, kawan Ay, biyag aya. Makapakatawa talaga. Napan ka lagi matang ijitersina ni kagawad ko anang. Ang manyat urasain. Ay, napanak gimatang iti dos asuka. Day talat ginatang mo? Ay, dos! Kasano, katawa kami akatawa ka ni kumarik akwanang. Eta apay. Anyat kinat katawaan nyo ngay. Ay, ano day tangipin mo, inteng. Bungal kamutan. Dinakman katawaan. Naikat nga ron, di may sangipon ko. Ay. Jak amaw, takilatan natin. Ay, hawanan. Bungal kan, inteng. Ita katawaan nak nga. Ay, kat makakatkatawa akmat nga, men gapo iti langam, inteng. Ay, bungal, alakay. Ay, kakidiagluton. Saan adata ko manatawat yar aramidem? Ay, wen gayam anya. Inak gayam agluton.
Ay, agsardeng ka nga katawa. Maruruda ko, day. Ay! Gumatangak man iti sardinas, maray. Sardinas lang nga rodan ti sidaan yaw. Katawa ka pa'y lang nga katawa. Uray sardinas ti sidaan mikin ni Badungkaw, no naragsak kami nga agsida. Kasla kami nagsida iti lechon baboy, maray. Kastagayam. Wun, maray. No ada sa bali ang makakitakan ka, ibaga dangag mauyong kan. Uray ibagadang ang mauyong nga. Tanaragsakak mag. Sa bagay matkit di Oh, at itigat gatanga pa sardinas. Ay, thank you, maray. Agyamanak dito'y lechon asidaan may. Ay! Lechon? No naragsak ka, maray. Lechon ti panagkitam iti sardinas. Wahay! Mangantan ba dong? Umaikan! Ay! Ati si Daita. Daita, sardinas. Mayat to yan. Adaw, ti kanay. Una, naragsak ta gayam amangan. Ay, nagmayatan nga ti mga no naragsak ta. Inteng, mangan kan di mo mulagatan dahita ilutok asidaan. Takukod ti baboy dayta. Ay, kasano ngay amasida dayta. Hay kat, kinitom angal-ngalin Apay, problema dayta Mabuti nga kung nga kinit. Mga no, maipurwak pa iti daduma ang ipon ko. Ay wen anya. Ay, dinakman katakatawaan. Kasla kayat mo amay kat amin ang ipon ko nga. Ay kat, no mabutang ka nga agkinit. Ay siyak lang arudan at imangsida iti inlutok. Apay naglaing kat. Ala, mangantan inteng. Di mo sayangan ti sidaan. Jakayat. Mabungalanak tumanin. Adantot akatawaan na. Nasayata da kayo nakakagawad ka. Rugyan tayong timiting. Nay, apay nga'y kapitan. Anya nga apay asasawot? Bungal kamot taon, sapay di tasangaw. Ay, nga rod. Imuna, may salang tinaikat. Hindi nagsidak iti kukod ti baboy. Dua manin tinaikat. Iswatalon. Nakakatkatawa ti langam, kapitan. Makakatawa ak iti langam. Ipitid di agas ngayon baga ma, tatabadong. Awanan ti sakit tinakam kaw. Ay kat nasayat ano kasta. Sinurot ko din bagam nga katawak iti 3 times a day. Kasla ka nagtumari ti agas Kay sumakunam. Kahit kumusta ti marikirik na mitangay. Ay, nalagaanin na. Ma'am, tatabadaw. Anya Daita. Panagri na ka, mabalin man nga agarmak iti sa bali abalasang. Ay katuwa na. Nagado di ta babalasang nga mabalin mo nga. Ano ba? Anya Daita to kay. Kasla tukar ijay kasaran na. Ijay bagatan. Agkasar jar armak abalasang. Anya hindi marikirik na mita, kuset. Ay, naragsaka ka. Kino naawat ka, nasaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Ano ngay, mas napimpintas to pa iti mamamaw. Oh. Ay, agkatawa kan tumanin ang araw, nukas ta. Una! Agas gayam, agpaiso ti pa nagkatawa. Ay, mababainak. Jaksa kaya ti sumango kadagiti people in the world. Nay, apay ang mababayin ka ngay pare. It no si good might nga awan babayin mo. Mariknak nga ron tibayin. Gapo iti daytoy. Bungal a kapitan. Kita ta oras si katawa ka. Ay pondo mo nga minabungal ka pare. So mabainak no ada masabat ko at taaw. Katawaan da. Gapo iti pan nakabungal ko. Oras siya pare. Katawaan ka bay. Tuno ko si kati pagipapasak iti sakit tinakam ko, nay. Ay, saan mo tin na pare? Apay kumasya nga. I will hurt you, makita, nay. Ay, umadayuwa man langin pare. Narigatan ti madanaw. Kasano?
Ay, bungal lang nga rod na taon. Katawaan nakpay laang mate. Amom ti agas na day ta marikrik ng paray. Ha! Anya kumangay ti agas na. Agkatawa ka paray. Sige, padasan. Ay, marurudak nga raw. Pagkatawaan nakpay laang, di kasla agbag tita kaon. Padasam ngamin paray. Ay, nusan nga epektibo? I will hurt your rupa. Wait, paray. Sige, agkatawa ka. No kaya't mo, kumpasan ka. Naa, anya? Kumpasan na kakaslag gitara kan agkanta? Wait, malah, agkatawa ka. Agkatawa akas tipa. Kumpasak itimak, paray. Kaslag debate. Up. Mayat sagay pa isupari Ay, sus. Kaya't ko nagtumay. Malah, agkatawa ka lang, paray. Aging gamagasan ka. Nagragsagayam at talaga tibiyag dito'y rabaw ti dagatuyan. Uray no adaw ti problema niya. Una, tanaragsak ta akanayaw. Mayat gayam no nakaisam ka niya. Una, agkatawa ta sagpaminsan. Namiris ka, ngawan gayam problema ta. Adaya, awan mo ti amaw. Way, nawan to yan. Iso nga agkan ka, madam. Ay, madam. Ay, kabaranggayan. Rumbang, anaragsak tayo lat na. Uray narigat la, ti adda, apanagyan. Ala, sigay. Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.